a tātou talo. Lo mātou te mai o langi. E swafa man malo Yesu Keriso lo mātou li'i ma lo mātou whaola pele tō tas. Mātou atu i au luma i le nei pō. Mātou te momoa na whaftai lau whio. Mo le tongiola i Calvario. E whapeo na maua le ala e mātou te sao mai ai tunga mau. Whaftai ta mai lau pipuinga. Au mātou savalia le nei o langa le tu mau. Whaftai ta mai whamuimuenga. Le aso e matala i langi a e to e fio mai. Le a mātou tala ina lau fionga le pōle nei whamun mole. A wina mai lau ngang pa ia le whaiaong sili. Ne ia oa i whaatonu whaapoto mai a te mātou. Le a mio tonu. Ta maa whamun mole pa i mai lau auna ua nao se fuefu le ele. Whetalai lau fionga ai whaalongo longo i mātou uma. Si tia Yesu Keriso ia maulunga lona sitianga i lau upu le nei pō. Swafa Yesu wolen walau tuai nei. Amen. Talofa lau fia il pōl nei. Talofa. O le tātom tā upu il pōl nei. O whao tu ina whape nei. O le walo anga i vai asa e luafe tolu se lau. O le walo anga i vai asa e luafe tolu se lau. Liulau tusi tanielu o lom tau pue valu. Tanielu o lom tau pue valu. O io le a maua mai e le tātou whea au pōle nei. Le a tātou vavai se valoanga sili o na tāua. Sili o na matautia i tonu o le fionga le tua. O se valoanga e au mailo na taimi e o mai lava i le taimi le neo lo e so i fuoma o wola ai. A se liulau tusi tanielu e valu, a se whaamalam lama e tanielu le valoanga. Alon whai po sumal wha. A maua am whai tātou whai tau whatas. On whapea mai lea o ia ia te au. Se ia atoa fiafi matai au, e lua afe ma le tolu se lau, o na whapa ia ina ai lea o le malumalu. Ma leo pola fionga lea tua. Se ia atoa fiafi matai au. Mantua le taimino fofoa e le tua le fofoanga i laulangi o le afiafi ma le tai au, o le aso momua lea. Afiafi ma le tai au, o le aso lua lea. Ameni. Lona winga o le afiafi maltae au, o lo tautala i lea. I le aso e tasi. O na whamaile no po la fionga le tua, se ia atoa afiafi maltae au. E lua afe, ma le tolu o se lau, o na whapa i eina i lea, o na malumalu. Se tātou wawaila le men tupu tanielo lo mtau po e valu. Fonga le whai mumua malua, tanielo e valu le whai mumua malua, e tolu o tausanga no fua inga o tupu Pelsara, o au o tanielu, whafonga o mau o tanielu perfeta. Na o iloa whaalinga e munmuriane, ile na o lua iloa, na o iloa fo ile whaalinga. Na o iloa ai a o iaia o Susana ile maota. Ua iai le tu malo e lama, na o iloa fo ile whaalinga, sa au iai lata ane il vai tafe o iulai. Mai tala perfeta, na ia los falinga, ia taftafo le vai tafe iulai. Whai tato whai tau vatasi, whai pue tolu se pa ia whai pue fitu. Na o te pae o na o iloa lea whau ta foi. O tu i taftafo le vai tafe o le mamoe poa. O iai nifo e lua, nifoi wa umi, o silio na umi o le tasi. Umi foi sa muriai tupuai. Na o loa, ua sua le mamoe poa i sifo, ma le tu i mātū, a toa ma le tu i tonga.
o le ai foi se manu e tasi o mawhai o na tū i o na luma. O le ai foi se na te lawe ai ai lona lima. Au ia whai mea o ia loto i ai, ma ua whaasiri sili lava ia, pa forwhai po lima. O au sa au maa natu natu. Pa au te foi o le oti poa, o sau mai sifo le funga ele ele uma. Au le pai lau ele ele, o iai foi le oti, le nifo tele i le vao na mata. Wa aluatu lava ia i le mamu e poa, o iai nifo e lua. O le na u loa o tu i taftafo le vai tafe. O oso atu ia te ia malona malosi tele. Na u loa ia, o ia whalatalata atu le mamu e poa, o matua lili ia te ia. Mana tu ia le mamu e poa, ua ngau ai o na nifo e lua, wana lafu tu wina ia i le ele. Mele upola fionga le tua, na vaaya e tanielu se whalinga, mele upola fionga le tua, moni mau tanielu, sa ia vaaya sea, mamu e poa, e iai o na nifo e lua, mele upola fionga le tua na au iloa, ua sau le mamu e poa, i sifo ma le itu matu, a to ma le itu tonga, ua le ai foi se manu, e tasi o mawhai o na tui o na luma. O whalinga lea, vai le mamu e poa, lua o na nifo, walu i tu pito laulangi, matu, sae, sifo, mai lupo la fionga le tua, ua le ai se manu e mawhai o na tui o na luma. E whalinga mai, o le mamu e poa lea, sa pule i manwhea uma. Amene? Mai le lupo la fionga le tua, ua whaasili lava o ia. O au sa au manatu, o manatu natu, sa manatu i el perfeta e whafonga. Whauta foi o lea, o le oti poa, ua sau mai se sifo fonga ele uma, ua le pai lau ele, ua iai foi le oti, le nifo tele le vao na mata. Na vaaya e tanielu lea, le oti poa, mai o lo iai lea, nifo tele le vao na mata. Me sa vai mo e tanielu, o le mamu e poa. Ele aise a manu fe ai mfoi ona tui ona luma. Au faso solo la mana tunatu ale perfect. Fa mai ua ai le o te poa, ua sau alea, pai ona vai lau lele, o lo iai le nifo tele iona mata, ua alu atu lava ia le mamu e poa, ua iai nifo e lua. Ua oso atu ia te ia malona maa losi tele. Ua ia whaalata atu le mamu e poa, ua matua lili a te ia, mana tu ia le mamu e poa, ua ngau ai ona nifo e lua, wana laftu ina ile ele. Fōlinga mai o whato i lalo, ele o ti poa, le mamu e poa. O na pulela ia leo lea, o le o ti poa lea, o le iailo nifo tele i le vao na mata, ai ua whato i lalo lea, le mamu e poa. Mele sa va ai e tanielu whalinga. Whao matia le mamu e poa, ele o te poa. Mele lupo la fionga le to tanielu e valu fai po valu, mwhai tatu fai tau, se pai e fai po sumaltonu. O na whaasiri sili lava lea o le o te poa, o ina maa losi o ia. O na ngau e sea lea o le nifo tele. A ua tutupu a e nifo tele e wha, e sui ai. Ua whaasanga fo i matamtangi e wha fonga le upo la fionga le tua. Ua whaasiri sili lava lea, le o te poa. Ua o ina maa losi o ia, lona winga e whaolinga mai, ina ua o le taimi ua maa losi e le pule anga le o te poa, le almen tupu le nifo. Ua ngau e sea le nifo le sa tu lea, i vao mata le oti. I le taimi ua maa losi e le o te poa. Ua te tupu ane nifo tele e fia, e wha e sui ai. Ngau le nifo la poa, nifo tele, ai tupu ai nifo e wha e sui ai nifo tele. Pa fonga fai po eiva. Ua tupu ai fo i tutono le tasi o ilato, olea. O le tasi nifo i titi. Ua tupu tele lava ia, ile i tuitonga masae a toma le nuu mata ngō fie. Ua tupu telefoi o ia, ua o i au alelangi, ma ua na lafu tu ifo i le ele, nisi o au a toa, ma nisi o fitu, mana soli ai. Mwhai o tato fai tau fai po sumaltas, se pai fai po sumaltolu.
Ua whasili o ia ua o lava i le ave au. Na ia ave sea le taulanga e whai aso whai so. Ua ia lafa tuina foi lona malu pa ia. Ona tuina atu lea o au, a toa ma le taulanga e whai aso whai so, mo ang sala. Ua ia lafa tuina le upumoni le ele. Ua ia whai foi lona loto, ma ua manuia, vai po sumatolu. Ona au whalongo lea, ua tautala le tasi o le au pa ia, ua whaiane foi se tasi o le au pa ia, ia te ia lavan tautala, se ia a whea e whalinga, ona tuina atu lea o le malu a toa ma au, ia solia lava. Mai pula fionga le tua, ina ua maa losi leo tipoa, ua ngau lea, le nifo tele, ua sui e nifo e whaa. Ua tupua e foi to tonu o le tasi o i la tou, o lea. O le nifo i titi. Ua mawai le mamo e poa. Ua vai whaa le oti poa. Po nifo i esai le, nifo e tasi i esai le ulu o le oti. Ua ngau ai tupu mai ei nifo ea. Nifo e whaa. Le ngata i lea, a o wha solo le malosi o le manfe ai lea, ua tupua e foi to tonu o malo i e wha, e e malo e tasi, le sa wha pēna tupua e ai, le isi nifo i titi, a mai lupo la fionga le tua, o le nifo i titi ia, e i uane, ua matua malos. A mata mai la tātou, i le mamo e poa, whato i lalo e le oti poa, ngau lea, nifo sai ba mata o le oti poa, tupua e nifo e wha, mai i se tasi o nifo na e wha, e tupua e ailea, le nifo i titi. O na whailea le nifo i titi lea, ma pule au e ma losi atu le oti poa, to e ma losi atu lea, le mamo e poa. Sui e nifo, e wha, i e pule anga nifo, e tasi. Mai lea upo la fionga le tua, o le nifo i titi lea, mai ua ia lafo tuina le upumoni lea, ele, ua ia whai fo i lona loto, ma ua manuia. E whaulinga mai o le nifo i titi lea, e whaasanga tau lea i le upumoni. Ai le ngata i lea, ua tautala le tasi o le aupa ia, ua whai ane fo i se a, whai ane fo i se tasi, o le aupa ia ia te ia lavan tautala, se ia a whea e an whaalinga. Ua whimana o le isi, o le aupa ia, e fia malama le taimi. Se a ea, lea, pe se ia whea ea lea, whaalinga, po lea ea le taimi, o lo whapeona ia i tonu whaalinga lea. O na tuina atu lea o le malu atoa, ma au ia solia lava. O na tātou o maila ia lea. Tani elu e valu alon whai po sumal whaa. Tali elu la e valu non fai po sumal whaa, o tali e lor fisili, mai le tali e lor fisili. O na wha pēr mai lea o ia te au, se ia atoa, afi matai au e lua afe, ma le tolu se lau, o na whapa ia ina ai lea, o le malu, e whaulinga mai, o manfe ai ia, sawa aia el perfecta, whasolonga manfe ai, e au maia tātou, a ngai le taimi o lea. O le whapa ia ina ole, o le malu. Amen? Wa amata le tua le time frame, po le taimi, wa seki le tua le taimi, ina ye whapeona tātou muli atu, i le tūlai mai o le manfe ai, pa u o le manfe ai, tūlai le manfe ai, pa u o le manfe ai, sei pa ia le taimi lea, o le lua afe, tolu se lau, po le taimi a, e o anga i ai, le valo anga lua afe mal tolu se lau. Amen? Se tātou liulai ki, o le waloanga, liulau tusi eskielu olum tau pe wha. Eskielu olum tau pe wha. Se tātou wawa aia ki o le waloanga ini e tātou malam lama po aia meo tātou wa whaitau anga iai. Eskielu e wha alum whai poe ono. A maua am whai tātou whaitau. A whai uina i aso ona e toi ta oto lea i lau i tūtam tau. Ia tau iai ia te oele a mioleanga o le ainga iuta, ia aso e whanga fulu. Ua au whatawina ia te oe, o le aso mal tausanga, o le aso mal tausanga. Lona winga, a tātou tala no ina se taimi whawaloanga,
e te tau ona tātoua, whai tauina ma talanoina, e tusa malea. Aso ma tausanga, lona winga, e tasi le aso, e te tusa malea. Tasi tausanga, numero su wha, lona whai patol wha, alo wha peona iai, lea lava mea, ina e wha peona tu wha tasi manatu mai a Mose, ma manatu mai a Eskielu, ona tātou maua lea, lea e wha maonia, le aso ma tausanga, o le ki le talaina is teim wha waloanga. Amen? Le ngata i lea, liulau tusi o Tanielu. Tanielu lom tau po fitu. Tanielu e fitu alon whai po sumal fitu. O le a, le ki e iloa e tātou, le wha tuso ia meo man whiai. Tanielu e fitu alon whai po sumal fitu. A maua, whai on tātou whai tau whatas. O ia manu tele whai lātou, o tupu ia e toa wha o le atu tū mai laulangi. Mai liu pola fionga le tua, o man whiai po manu tele wha, oa, o tupu ia, wha whonga whai po e lusu man wha, lusu man tolu. Ua whai mai o iwa wha pe mai, o lona wha manu, o lona wha leo ma lo i laulangi. E ese lea i ma lo uma, na te aina fo i laulangi uma, ma soli ai, ma olo palaina. Ma liu pola fionga le tua, tātou talanoina man whiai, o tātou talanoina ia. Ma lo laulangi. O lona winga, o man whiai po manu ia sa tātou vavai ai, o le whaatusoa, o ma lo laulangi. Amene. A tātou talanoina le taimile lua whetol se lau, o le ki e tātou te malam lamai, tasi le aso, tusa ma le tasi, tausanga. A whape whea ia nifo. Liu lau tusi Tanielu e valu. Tanielu e valu. Alo fai po lusu maltasi. Tanielu lom tau po e valu, alo fai po lusu maltasi. A maua fai tau. O le oti tau furfurfoi, o le tupu leo yavana, a o le nifo tele, o le vao na mata, o lea. O le tupu mua lea. A tātou talanoina ia nifo, o lo tātou talanoina tupu. Amen. O le tupu e nofo nofo inga. A le ai se tupu, a le ai se nofo inga, a le ai se malo, e le ai se tupu e moi. E le mwhai o e mas tupu, pe a le ai se malo e tupu le ai. Lona winga, o le nifo, o le whaatusa o le tupu, e pule lea. I le malo. Amen. So o tātou vavaila, i le ki o le valoanga, o tātou malamalama, o lo tūlai mai malo, o lo tūlai mai foi tupu e tai ia malo, o lo vātau ia malo, tūlai les malo, a sauleos whainga les malo. Amen. Tātou whaitau la Tanielu e valu, alon whai poe luas fulu. Liulau tusi Tanielu e valu luas fulu. Au li liulau tusi Tanielu e valu luas fulu. Whai tātou whaitau Tanielu e valu fulu lima, se yor whai poe sumalfitu. Na au Lord whaalinga, o au lava o Tanielu. O na au sue ai lea o le winga. Pau te foi, o tu mai o luma se tasi, o tino mai peis tangata. O na au langona lea o le leo o tangata le vao au vai o iulai. O wala au o whapeane, ka peri e lue, ia e whamtalaina le whaalinga, i le nei tangata. O ia sau e lataane i le mea na au tuai. O sau lava ia. Na o fefe ai lea, o ufa o na whapea mai lea o ia te au, ia e loa, le atali ia o tangata, a wao na pole i unga, e tau nu uai le whaalinga. E whaalinga mai al whaalinga lea, pole valoanga lea i le lua afe tau se lau, e tau nu tonua i ona polea, o le unga. Amen. Ai wa tala mai e le tua, le tu lai o malo, ma le pa u o malo, whaatoi laloina malo, ina i whapeona whasoani a te tātou, ina i whapeona whasavali e le tua tātou, mai le amatanga o waloanga, se pa ia le taimolea. Taimolea iunga. Amen. Mai le upala fionga le tua. Whatalai atu, le isi tangata ma le isi tu, o le au vai o iulai. Wa saul whatununga ia kaperielu. Ia e whamtalaina lea, le whaalinga i le nei tangata, lona winga, e whaalinga mai o whaatonu e le tua, ia kaperielu, a susua e tuspa ia kaperielu, o le angelu whamalualu, le sa whapeana suiai, lus felo len pa umalangi,
o le angelu o le whengainga, o le angelu sa whapean na au mai po au wina mai le tua na ia whaima, ma ave whiau i ona tangata i le au perfecta. On mai le upo la whionga le tua, wha tonu le tua ka perielu, ina ia, whamtala lea, le whalinga, o le fisili. Mata ea e ustai ka perielu le upo le tua. E te tau, ameni. Mai le upo la whionga le tua, i le tanielu e valu olon whai po lus fulu. Tanielu e valu olon whai po lus fulu. A ua oo ina whaamaualunga ina olon loto. Tanielu olon tau po e valu. Se la umau. Tanielu e valu olon whai po lus. A maua an whai tato whai tau. O le mamo po ana e loa, ua iai nifo e lua, o tupu ia, o me time persia. O le ale wha malam na maanga, o le mamo e poa. O le tupu o me time persia, le ngata ilea, whafonga whai po ilusu matasi. O le oti tau furufuru foi, o le tupu lewa, o ia vana po e leni. A o le nifo tele, o le vao na mata, o le tupua. O le tupu mua lea. Ua ngau foi le na nifo, po ua maliu, po ua oti il tupu mua o e leni. A ua tutu mai ai isi e wha, e sui ai, e tutu mai malo e wha, mai le atunu. Ai le o iai lona malosi, e lona inga fōlinga mai, ina ua maliu pe oti tupu mua o le malo eleni, tutupu mai tupu e wha, ai le tutu salo lato malosi, ma le tupu mua. Amen? Whafonga whai polusu malua. Whai polusu maltolu. A o ngā taanga o lato malo, pe awha ato to ina ang sala e ang sala, o na tū mai ai leo le tupu mata sawa, nā te loa foi upua, upu whaingatā, e tele lona malosi, ai leo o lona lava malosi, e fōlinga mai, o le pule lea, po le pule lea o le nifo i titi le sa tātou wa ai, i le whamtalanga o le whalinga, le sa whapeo na sau mai i nifo e wha, o le pule lea, o lona malosi, e leo o lona malosi lava. O lona winga, e iaisea, e eise vanga au o ngā lue mai o natua, ina ia whapeo na wha malosia, le pule lea. O tātou wawa ai, ua mawai ai. Me time persia, o le ata po le whatusa o le Aleman. O le mamo e poa, tu lai mai malo ai, o iavana po e leni, o lona tupu mua ai, Alessandro il Silif, mai le upa la fionga le tua, ina ua malosi malo eleni, o na maliu le maoti ai, Alessandro il Silif, ina ua oti Alessandro il Silif, tu lai mai a, tai au e to fa, kasana, las marcas, se luka mai, ma to lemi, yesa vai lua, vai fa ele malo eleni, ai le tu salo la to malosi, ma le teimi na pule ai, Alessandro il Silif, o na fumai le upa la fionga le tua, au fasol solo tal fasol pito ye malo e fa mai le tasio ye malo o le atu lai mai le ni foi titi al ni foi titi le o lona malo si e le mai ai lava o lona malo si e mai ai e mai au o pongsa mai le no po la fionga le tua pa fonga Losu lima, o lona wha auta foi na te wha manuia, ai ana sauninga pepelo. E wha sili o ia i lona loto, na te wha umatia foi tangata e tō tele, au manoa, e tu lai atu foi o ia i le li o li, e olo palaina, ai le se lima e olo palaina ai. Mai lopo la fionga le tua, o le pula le o ni foi titi. E tu lai atu ia, e whatui, au ma whatui, e se lea, le li o li, lona winga, e maliu le ke riso i lalo i lana pule, ai le ngata i lea, e le whao matia o ia i lalo lima. E wholinga mai o le nifo i titi lea, o le whatusa o pule e lua. Le anga e tusa ma le tala whasol pito o laulangi, e pea on tātou whaitauina, tātou wawai o mawai ai. Me time persia, tu lai mai e leni po iavana. Ma vai ia vana po eleni, vai ngai fa le ngata ilea, ina ua vai ngai fa tu lai mai lea. Le ni foi titi,
Ale ni foi titilia, ele ngata maliu Yesu le ke riso, I lalo lana puleanga, aya, ele mawhai ona whātoi lalo ina e 5. Whawhonga le upola fionga le tua, tau pe valu. Tau pe valu na whepolusu ma 5. Nā te whao matia foi tangata e tō tele, au mani noa, e tūlai atu foi o ie le ali o li, e olo palaina, ai le se 5 e olo palaina ai. Lona winga e whōlinga mai, o le pule le ali ni foi titi, e iei taimi e olo palaina ai, e iei taimi o le a whao matia ina ai, ai le whao matia ea. E 5, te mantua tani elu e lua, tani elu mta upo e lua le sa tātou tal noina. Le sa iei le maa le sa sau, ai le ia. E le ia tō whaina ea. E 5, lona winga, o le maa le sa tātou tal noina, e le o se maa o lo whapea ona tu, iei 5 o tangata, ina ia whatu ina, lea. Le maa lo lea o le whatu e le tua, mantua tani elu lua le sa tātou tal noina. Lona winga, ele whao matia e 5 o tangata, po se maa losi o tangata, ia le ni foi titi. Whatoa whatoi lalo ina lava, e ai. E Yesu ke riso I lona fio mai. Amen. Sa tato suiso ina la Babilonia, me time Persia, Eleni, Roma, vai ina ai. Roma ia Europa. O le tato valo angala il pol nei, ua mawai le almalo. Le almalo le ua mawai. Ua mawai me time Persia. Au le whatu solea. O le mamo e poa, oi, me tain Persia, o mawai e Babilonia, o le whātusa o mamo e poa, o me tain Persia, o le whātusa o le oti. Le iai lea, le nifotele, o e leni, lalo le puleanga ai, al sana sili. Ina ua ngau po ua oti al sana sili, tu lai mai ka sana, la simakas, se luka, to lemi vai le maloi vai ngai wha. Ina ua vai ina lai malole vai ngai wha. I le tausanga e tasi ono valu, tila mo, na sau e leos whainga Roma whapaupau, ua whato I lalo ia Eleni. Ina ua whato I lalo ina e Roma Eleni, ele I taus taua. Ai whamaile tupu Eleni, o le amato au na ia te oe, o le amato tongi atu amato auro ia te oe, au al whao matia I mato, a le a whai mato ma, vaenga o le malo Roma, pay tribute. Ona a whapelea, ona whaile vaenga nar maloa al sanal sili, malo Roma. Ona tu lai mai leo malo Roma, ua amata na alu na nos whainga, ma ua pule au laulangi, ia ona po. Mai leo lupa la fionga le tu, malo leo Roma, ele whau matia e 5. Lona winga, e ui lava ina whato I laloina le malo Roma whapaupau. Ai whaolinga mai, o lo o ola pea le malo Roma e o ola vete mi e fio mai a Yesu. Amen. E ui lava na malepe le malo I lalo ia Kaisara, ma le malosi o le ua mea. I le taimi sa iai vai ngā au le upora fio ngā le tua, o le nifo I titi lea, o le whaatusa, o le pule a Roma whapaupau, whasolo mai I lalo, e wholinga mai e iei taimi e sui e le pule a Roma whapaupau, ma lepe whato I lalo Roma whapaupau, ai ola pea Roma. Mau mai. Maua pea le ola I malo lea, se o le taimi e fio mai Yesu, ma whao matia. E o mai lava le taimi o lea, whapa ieina o le malu. Whafonga le tanielo e valu no whaipa ilusu mal fitu. Whainga tātou whai tau watas. O au tanielo, sa au vai. Na o mai fo I isi aso. O na o tu lai lea ma o whaia le whai awal tupu. Na o wafo tele le whalinga. A ua le loa e se tas. Whafonga whapirtania, I Daniel fainted and was what? 6 many certain days. Afterward I rose up and did the king's business, and I was astonished at the vision, but what? None understood it. E whaolinga mai wa uman tātou whai tauan tā upo e valu. Ai lei wha mālamala maina le a ngelu ia tanielu lea. Vai a saifia. Lua afe tol selau. Ua umana au maile polo ainga I le tua, ka perielu, wha mālamalama lea. Le whalinga,
tau mawhaila ia kapelielu, e whamalamlama le tūlai o me time Persia, ma moe poa. Tūlai o Eleni, o Tipoa. Tūlai Roma whapaupau, le nifo i titi. Ai le ngata i lea, o le pule lea Roma pa whapaupau le nifo i titi, e sui lana pule, e sui mai whapaupau, o na ola la ia le isia. Le isi tu ainga ma lo, mwhaiu tātou pā ia pe ao i sesi tātou mta upu. Ai e sui pule anga Roma whapaupau, e uina whaumutia Roma whapaupau, au le pule Roma, e alu pea, e le whaumutia lima, e o le palaina e le tua pe a fio mai. O na whamaila e o le upala fio ngā le tua, na umai nā le whamalamlamanga a kaperielu, ai ua vai ai, tani elu, ua whamai tani elu, ua le uman whamalamlama lea, le whalinga. O le anan mele toe le whamalamlama ina. Le vai asae lua afe ma le tolu se lau. Liu la ia lau tusi tani elu e iwa. Tani elu alom tau po iwa. Tani elu e iwa alon fai mua se o pa ia fai po tolu. Tani elu e iwa fai mua e o tolu. O le tausanga mua ta riu le atari o asueru. O le na tupu mai metai. Sa fai o ia matupu malo kaltaia. O le tausanga mua lan nofua inga. O hao tani elu, na hao iloa ai tusi, le fai tau o tausanga, na whetalaia mai ai ova, ia Yeremia le perfeta, ia wha atoa ina, le wha tafu na ina o Yerusalema, o tausanga e fia. E fitu ngā fulu ia. Mai le pula fionga le tua. A o pule tāriu, le tupu mai malo me tai. Na iloa ai e tani elu e ala i le suenga i tusi ai. Tusi ai? Tusi ai Yeremia il perfetto. Lona unga fōlinga mai. Na vai tani elu, na mai tani elu, o le mawhai e tani elu na. Ngā whatia lea. Le taimi le sa whapea na whamalam na maina e kāperi elu, le whalinga. Toi fōi kāperi elu langi, ai whamaile upola whionga le tua, ua toi whasor solo mani malosi o tani elu, o na ia sue e lea, o le anmele sue e tani elu, o lo sue e tani elu tusi ai. A Yeremia, ua maua e tani elu tonu tusi Yeremia, e iai valo anga i tonu tusi Yeremia, fitu se fulua, tausanga, o na whapele o na toe fōi le nu o Israelu, mai papelunia, e toe whaun malu Jerusalema, mau mai. O le ale aunga o leo sue ngā tani elu, o lo sue tani elu, e ala i le malu. Tau sirfia, ina ua whalongo tani elu e valo na whai pa sumal wha, ato whaina, vai asae lua afe tolse lau, o na whapa ina leo malu, o whiala i el mawhawhau tani elu. O la Jerusalema aisea. Le angal malu la Jerusalema sa whatafuna ina ai. Nepkanesa. Ina ua whatafuna ina la Nepkanesa malu. Le sa whapeon whawina e Solomona. Pumai le upola whionga le tua. E wholinga mai o le manatu o tanielu. O le malu o le ato e whatulai. Mau mai. O na alu leo tanielu, ua sue e tusi a Yeremia, ua maua e tusi a Yeremia, e iai le valoanga, e umaloi fitus fultausanga, to e fo i lo Israelu i fia. Jerusalema, o le ala winga melea, e to e fo i e toea, e to e faun malu Jerusalema. E ese la le, malaman maanga sa ya tanielu, ese le mea tam whaileto e ta watu ya tanielu, o na talo leo tanielu fa fonga fai upe tolu, fai upe faa, tani ele iwa lan fai patolu. Ona au fa sanga le i le tua sa ili talo. Male fatonga, male anaponi, male ie talatala, male a. Male lefu, wata talo nei tanielu, o sa ili a. Mala malama mai le tua e winga, ile toi foio Israelu, ile a. Toi faun malu. Fa fonga. El tanielu e iwa lan fai po sumal fitu. Fai un tato fai tau fai po sumal fitu. Tanielu e iwa, alon fai po sumal fitu. Ole nei, lo matu o tu ai. Ia e whaafonga mai le talo a lau o auna. A toa mana whaatonga. Ma ia mana malama atu o fonga i lou malu, ua whaatafuna ina, ona o le li. Tau sirfia, e toa tele i latou, e whai mai, e le ai se fisota inga, o tanielu alam tau po e valu, ma tanielu alam tau po e iwa.
Te tau atu mel nei. Tangata poto uma o lo whapeono lotu isi e kalesia. Whai mai ele aise sota inga o tanielu e valu ma tanielu iwa. E iei mafuanga. Awa a whai e aise sota inga o na mawhai leo tātou maua le amatanga o le lua afe mai tolu selau. Mau mai. Ai a whai ele aise sota inga o lona winga o le lua afe mai tolu selau e le mawhai o na tātou malamalama iai. O menau tong whai na i whapeon whaali atu ia te autou. Na whaali ele tuan whaalinga al tanieru e valu. A matan whamtala e kaperielu. Ele i uman whamtala e kaperielu. Aya, mai tanielu. Tanielu e iwa. E wholinga mai watoe o man malosi a tanielu. O le ale mele e su e tanielu. O le whaalinga ngai lea. O le ale mtaupu. Malu. O le ale mele e su e tanielu. E tanielu e iwa whai mua o tolu. E uma tau sanga e fitus fulu, to e fo Jerusalema, e toia, fau le malu. Fai po sumal fitu lefa mai tanielu fafonga. Tanielu e iwa alon fai po sumal fitu. O le nei lo matau tuai. Ia e fafonga mai le talo lau au auna. A toa man fatonga. Ma ia mana malama atu au fonga I lo malu. Ua fatua tafuna ina, ona o le li. O le halal mea lo il mafafau tanielu, o le halal mea lo mafai lo na loto. O le malu. Aisea, il tanielu e valu, e le I wha malama ina e kapelielu lea. Le lua afe me tol selau, le e wha paia ina e le malu. Mai tanielu, toi maua malo si, sau tanielu iwa, o la e su e tanielu lea, le mata upu e whatatau le malu. Amen. A o su ela e kapelielu, e tanielu, le malamanga il malu, malu pola fionga le tua. Tanielu le iwa lon fai polusu malfa. Ua sau kapelielu, lea lava safa peo na faali atu ya te iel faalinga, mfamtala ya te iel faalinga, ma le winga o faalinga tanielu e valu, ua famtala lo ya tanielu lea. Le winga, amen. Tanielu e iwa lon fai polusu malfa, mfai tato fai tau vatas. Wa ato faina vai asai fitu fulu. I lo nu, mlau ai pa ia. Fa uma ai sol tu la fonu. Fa I wayang sala. Fa ai foi tong yola mo ang sala. Fa o ina mai ai le ami tonu e fa vau. E fa mau fai longa ina ai foi le fa linga malvalo anga. E fa o ina ai foi le me silion pa ia mai lo pola fionga le tua. O sauna I kapelielu. Wa amata ona ia toia. Fa mtala ina ya tanielu lea. Le falinga. Ai a mata le famtalanga le angelu. Mai le famtalanga le angelu. Ua ato faina vai a saifia. Fitu na fulu. Le an mele tau talanga e kapelielu. O le taimi. O tau tala kapelielu le taimi. O le ale mele a sa le famtalaina e kapelielu. O no le mai o tanielu e valu. Vai a sa lua afitol sela. O le ale mele na. O se taimi. O le taimi. Na famtala e kapelielu lea, ma lo me time Persia, Eleni, Roma. Ai lei famtala ina kapelielu lua fitol selau e moi. Lua fitol selau e fa tau taimi. Vai ni taimi e fia, o tanielu e iwa, su e tanielu man maamanga ile malu, sau kapelielu, alu sao al taimi. Ai sea, wa umana e fa malam na maina isi mea, ai lei fa malam na maina lea, le taimi. Amen. Ona, faila ia le upa kapelielu, ua ato faina vai a saifia. Fitu nga fulu I lau nu. O ai le nu, le tu I ai vai a saifitu fulu. Le nu o tanielu. Amen. Fitu fulu vai a sa, ua ave mo Israelu. Aisea, ina ia, fa umale, solitu la fono, fa I wai ang sala, fa ai foil tong yola mo ang sala, fa o ina mai ele ami o tonu e fa vau, fa mau fa ilonga ina ai foilea. E fa linga malvaloanga, e fa uina ai foile mea. E sili ona pa ia. Le tatou va ai la valoanga lea, o mun tatou pa ia taimi o fano, ai se tatou momo e ai ina ia fa peon va uma. Amen. Tatou koleni ma tatou fa va lea, valoanga lea lana umun fa malam lamanga, fa malam lamaina. Fitus fulvaya sa. Fa fonga tanielu e ivalon fai polusu malfa. Ua ato faina vai a sa e fitu fulu I lau nu.
Malau ai pa ia, e whai ai fo I tongiola moa, mo ang sala, e fo linga mai tono vai a sai e fitus fulu. Wa ato whaina mo le nu o Israelu, e whai ai lea, e whai ai tongiola. Ato whaina, vai a sai fitunga fulu mo Israelu. O le taimi le fitunga fulu vai a sa mo Israelu. O le upu le ato whaina, e sau mai le upu whaperatani o lea. Determined. E sau mai le upu e peru le chatak. O lona winga lea. Cut off. O lona winga. Fitus fulu vai a sa. E tipi ese moai. Mo Israelu. O le sili. E mawhai ona e tipi ese. Se apu mai se pea. E le ai. Pau al mem whai ona e tipia mai I le apu. O lea. O le apu. E moi. You can only take from a pear a piece of pear. You can't take from a pear a piece of an apple. E moi. O lona winga. E le mawhai ona e tipia le taimi mai sea. Mai se malo. E moi. E le mawhai ona e tipia le taimi mai se fasibao. Le anga ese ese. Pau al mem whai ona e tipia mai le taimi. O lea. O le taimi. Lona winga. O le fitus fulu vai a sa lea. Fitus fulu vai a sa. O lo o tipi mai I se taimi e sili atun tele. E moi. Amen. O umalaun tātou talnoina. E iaif so ta inga o le tanielu. E valu ma le tanielu ea. E iwa, lona winga. O le fitus fulu vai a sa. E tipi mai lea. Lua afe tol se lau. Lona winga e lua, mai le lua afe tol se lau aso ia. Po o tau sanga ia whaavaloanga. E fitus fulu vai a sa. Pe whaasela wivas fulu tau sanga. Ua tipi ese e ave moai. Mo Israelu po le nu o tanielu. Amen. Le ngata I lea, fitus fulu vai a sa o taimi whaavaloanga. Umantatu talnoina. Aso mtausanga, aso mtausanga. Fitus fulu vai aso, fitu aso vai aso, whaatele a fitus fulu. O tusamalea, whaasela wivas fulu. Aso pe whaasela wivas fulu. Tausanga, whaasela wivas fulu tausanga. O tu moai. Mo Israelu. Amen. Tasi vai aso, fitu aso, fitus fulu vai asa, whaasela wivas fulu aso. Whaalvaloanga, o tu mo Israelu. I to tonu o lea lava taimi, e whai e lea. E whai e le tongiola whafonga, ua ato whaina, ua tipi ese vai a sa fitung fulu, mo Israelu a Jerusalema le aipa ia, e whai ai fo I tongiola mo ang sala, I to tonu o lea. O le taimi lea, e fitus fulu vai a sa. Amen? E ai e se taimi a mata o lea valoanga. Whai whai tau tanielu e iwa lona whai po lusu malima. Tato whai tau vatas. Ia e lo fo I ma ea. Mana tunatu. E a fua mai leo atu al pola inga ia toi whaia ma ia ati nae ai. Jerusalema e o atu al Mesia. Leli e fitu fulu vai asa. E fitu vai asa. Ma vai asa e fia. E ono nga fulu malua. Mai lu pola fionga le tua. E a fua mai leo atu lea. Pola inga ia whaia ma. Ati nae Jerusalema lona winga. E iai pola inga o lea whapea ona pasia. O lea whapea ona toea. Ati nae ma. Toi whausia Jerusalema. E sau lol pola inga le na. A mata lo lea. Le valoanga. Amen. A mata lol valoanga. Maila il pola inga lea. E o atu il Mesia. E fia. Fitu vai a sa ma. Ma vai a sa e ono funu malua. Whau popo vai a sa fitu. I le ono sumalua e fia vai a sa. E fia? E ono iwa vai a sa moi. Fitu vai a sa. Whau popo vai a sa e ono lua. A toa le fia vai a sa. Ono iwa. Ai fia vai a sa ntu mo Israel. Fitus fulu lona winga. E tasil vai a sa toi. Amen? Mai lale amatanga i le taimi a latu e poloina. Poloinga. Ina e whapeona ati na em toi whausia Jerusalema. Sei pa ia le Mesia e onos fulmale iwa vai a sa. Amen? Ona toiler vai a sa e tasi. Tato va time frame. Afua mai o atu poloinga. Mai le poloinga e o atu Mesia e onos fulmale iwa vai a sa. O le upu Mesia o lea. O le ua. O whauina.
I ona po mavae sa whaauina tupu po perfeta po au na le tua I suau. O le ngang paia o le ata leo lea. Po le suau o le ata leo lea. O le ngang paia po whatusa o le ngang paia. Tatu pa ia le mtau. A se whavel tatu mtau punteo umi po. Mesia Ioane mo mualon fai po whatasi. Papeo mo mawina lau so o le tua. A Yesu Keriso o lato mau o Mesia. Luka tolu lua tasi lua lua nga luenga sfulu tolu fitu tolu valu. Malupo la fionga le tua. Sa whapeo na mai pa epa le ngang pa ia I lunga Yesu. E le taimi na ia baptiso ai. O le taimi lava lea na whaauina e le ngang pa ia. Po le tua Yesu ia whaiala nga luenga. Amen. Polo inga. Fitu vai asa ono sumalua. Pa pop fatasi vai asa ia maua vai asa ono sumaleiva. O le taimi lea. Whaauina in Mesia. Po Yesu Keriso. E sera mua lon fai mua. Male lua. Whafonga. O le tausanga mua ku resa tupo Persia. Na whaosoina e ovan manato ku resa. Le tupo Persia ina ia. Tau nu oila fionga e ovan fai mairi Yeremia. O na ia tala ina leo le tupu. Ilona malo uma. Mana tu siel tusi. Ua whapea. O lo whapea on whetalai mai ku resa le tupo Persia. O tu ina mai a te au I ova le tua langi. O malo uma la langi. O ia foi u ia poloai mai a te au. Ia au whaia sea. Se fale mona I Jerusalema. Lona winga. E ia il polo inga sa whapea tu ina atu e ai. Ku resa le tupo me time Persia. Mo mua. Polo inga mo mua sa whapea ona tu ina atu le tupu lea. Sa whapea tu ina atu le tausanga e 5 selau. Tol sumaleonoa. Tila mo. As mai lo pola fionga le tua. O le polo inga ina ia whapeona. O na whaia lea. Malu. Lona winga ua a mata lea. Le whawina ole. O malu. Le ngata I lea. Maliu ia kuresa. Wa ia intau sanga e fia. Tu lai mai tupu o tā riu. Ua maua tā riu. Sa ia isi polo inga sa whaia kuresa. Wa le wha umar whawina ole malu. Ona toi pasia lea e tā riu le isi tu la fono, ia wha wau lea. Le whawina o le malu Jerusalema, whafonga le upo la fionga le tu e sere ono, pai po sumatasi suluan, whantato whetavatas. Wa opolo ai at foi ai se tangata na te liua le nei upu, ia to ina se la aua ilon fale, ia si tia foi o ia ma ia wha mawina ilon lunga, ia whai foi ilon fale mwhatafuna, ona o le mea, o le tua foi o le na whatu mawina, lona swafa I le mea, ia lafo I lalo e ia atoa uma tupu manu. O e whaaloa loa o lato lima ili liu whatau ma oi le nei fale o le tua I Jerusalema. O a o tā riu a opolo ai atu, ia matua whaia lava. Polo inga tā riu. Tu ina atu tausanga I 5 selau, sumaliva ti la mo. Le ngata I lea, maliu tā riu, ai le uma lava whauina lea. Al malu. Tu lai mai tupu asweru. Paperitania, what tu ina atu mai I even Artaxerxes king do make a decree. Failure. Polo inga. Ina ia faivave. Whatsoever commanded by the God of heaven, let it be diligently done for the house of God where? Of heaven. Wa faila na polo inga fa taulea. Le fa wa wino lea. O le fa wino al malu Jerusalema. Fitu fai polusu malfa. We certify you that touching any of the priests and the Levite singers, porters, Nethinims, or ministers of this house of God, it shall not be lawful to impose what? Toll, tribute, custom upon them. Ole upu ole polo inga lea, whamai. Ua toe whae ina e le tupu lea, ia lea, le tu la fono mose len tu atu mo I la toa ngā lulua il malu, ele mawhaiona. Ave ai tu sanga, amen. Awa ila toea, e ai mai lea, le sfuluai, mai le sfultasio. Sfultasio isia. Isi ona uso. Le isi sfultasio, o le nuoi, o Israelu. Au le au salavi, ele ai lea. Ele ngā lua lato, e ai lato lea, sfuluai. Ele mwhailao na ave a te la tautu sanga. Ma fuangana te mina fio mai Yesu. Ai saulea,
sau le sosoani le au forsai fa mai o oe ea e te tongia tu sanga ngai malmal fa mai Peteru on fatu la Yesu ya Peteru fa sao Yesu me ele te tauna o tongia le angawai o a o Misia amen o la to la unga o la to lo fa peona fai mau ona le tua ele fa peona tongia la ton tu sanga o taimi leo lea, o tu la fono Mose, o lona winga, o taimi lea, ua toi wha tu lai e le tupu, i le mea sa iai, i le taimi sa tu to tasi, i le malo Israeli, mau mai. Le ngatai lea, e sera fitu fai polusuma lima, set magistrate, judges, judge all the people that are beyond the river, and such know the laws of thy God. Lona winga, ua toi wha tu lai fo i le tupu lea, polo inga lea, tupu lon tolu lea, ia lea, le tuto tasi o le whainga o malo ai. O Israel, o whai a lato wha msino, o wha peona lato a, wha sawaia i lato e le ustai ilea, il tu la fono o malo. Le ngata ile, whai lusuma le onu, whosoever will not do the law of thy God, and the law of the king, let what? Judgment be executed speedily. Lona winga, ua toi tu a toa lava il tupulea, le pule anga Jerusalema, ia whai lato manua tu toa tasi. O ila il polo inga lea na whapeon tu ina atu tau sanga whali mafitu, tilamo, o ila lea wa a mata mai ei lea. Le valoanga. Amen. O valoanga lai a mata mai tau sanga lea, whali mafitu, tilamo. Ina ia whapetania, build and restore Jerusalem. Te yo atu lea, ele Misia. A whaila a mata valo anga i tausanga whali mawhiti lamo, e tauna uma le al tausanga. Lua sumal fitu tia, o lo tatou tal noa ngai lea, fitus furvai asa, le na tu moai, mo Israel. A whaina a mata whali mawhiti lamo, e tauna uma lea, tausanga lua sumal fitu tia. Le sa tatou tanuina po, spo mawai atu. Luka lusu matasi, tolu fai po lusu matasi. Fai un tatou fai tau, fai po lu tasi ma lua lua. O baptisoina lu uma, o na baptisoina ai leo Yesu. O talo ia, o na whaavnoina ai leo langi. O na fio ifo leo le ngang pa ia ifea. I o na lunga, whaafonga ngalua ngai sifurana fai po tolu fitu. O le upu lea sa i utai uma, na fua i kalaia, ina uma vai o le baptisonga sa tala ina Ioane, o Yesu o Nazareta, o le na whaawina i le tua, ilea nganga pa ia mana, o ana whea lan whaawina ai, Yesu e whaima, ma Misia. E baptisonga, whaawina ilea nganga pa ia, e tau lan whaawina Yesu, ile ti aifia, luas fumalfitu. Tatou maua luka tolun fai mua le tau sanga fia. Sfuma lima lea. O le nofua inga Kaisara Tiberio. E tu sa maltala fa solpito la langi. Kaisara Tiberio lea. Le ti a e sfuma lua na fai ai o yama. Ma Kaisara. Ina e fa peo na tu sa ia. Ma Kaisara au kuso, wa mai Kaisara au kuso le mfai, ona fai ia fono o malo Roma. Ona tuura ia Tiberio, le avanoa, ina i whapeona fai o ia ma Kaisara, e whaua wina ngalue ngai au kuso, ina ua maliu au kuso le ti a sumal wha, o lo whapeona alu alper pule anga Tiberio. Ale upo la fionga le tua, o le tausanga e sfurma limo no fua inga Tiberio, o le almen tupu tausanga lea. Luka tolu lo sumaltas na baptisoina ai Yesu. O le almen tupu tau sanga le sfuma limo pule anga Tiberio. Sa whapeona ai. Ioane le baptiso le vao. Sa baptiso ai e ia tangata le vao. Lona winga, ai whai tau mai tau sanga ti a sfuma lua. Tau sanga sfuma lima o pule anga Tiberio e pa ia tau sanga ya. Lua sumalfitu. Fali mafitu sei pa ia ti a lua sumalfitu e uma ia lea. Leonos frumaleiva vai a sa. Ona toela ia leo fia vai a sa. Toel tasi al vai a sa
lol taimi tu moi mo Israelu vaya sala natas letoi ol vaya sana e tauna maliu ai lo Yesu mantua fitus fu vaya sa e fai ai tonu ol taimil nalea tongiola amen fali ma fitu a mata valoanga fitu vaya sa fa popolo on sumalua onos fluiva vaya sa o malti a lus mal fitu baptiso lea Misia Yesu Keriso le ngata ilea malu pola fionga le tu al katie fa wo atu fatoanga le fa atoanga o tausanga ona maliu mai ai leo ai o Yesu Keriso e tusa male upol valoanga to toela ielea vaya saitasi amen vaya sala le tasi malu pola fionga le tua ile tanielo ivalu sumal fitu lusuma leono ama vaya saifia e ono fulmalua mantua fitu vaya sa fa popo vaya sa e ono fulmalea ono sumalua e ma vai lo vaya sa e ono sumalua toel vaya saitas ole taimilana ole a fa siotia ile ole Misia ele ai semea ya te ia fa fonga tanielo e ival fe polus mal fitu nate fatu mawina foli fe ngai tangata to tele ile vaya saya tasi ole vai luanga le mu fo ile vaya sa nate fa ngata il taulanga a to malea mea fa fo ai fuina olona winga ole vaya sa muli lava ole onga tonu po le vai luanga le mu ole vaya salna e maliu ai Yesu vaya sa fitus fulu a mata fali ma fitu tila mo fitu vaya sa fa popolo on sumalua on sumaliva vaya sa ti a lu sumal fitu fa peon baptiso ina Yesu fa wina Mesia le ngata ile o nga tonu po le vai luanga le mu o le vaya sa muli maliu Yesu Keriso fa tu mo wina le fe ngainga mo la tobo tangata to tele ti a tolu sumaltasi e umanga ia ilea fitus furu vaya sa le sa fa pentu mo Israel amen o ila il taimilen maliu a Yesu kolose luar fai po sumal sumal fa o tau foi sa oti a mioleanga mal le per tomino o totino na ia fa ola mai fa tasi mai ia ina ua fa mangalo ina mai o tau sala umalava ina ua so loyal to siliman sala yo to itu la fono sa te mai ate tato ua ave se ina ai foi nai vailoto ma fa ma wina ai faulea sa tauro ila ile taimilerti a tolsu maltasi na fa umai lo Yesu tu la fono le sa fa peon fa yata ile fio mai Yesu mai lo pola fio ngale tu sa male upo valoanga na te fa tu ma wina fo fe ngai ngata to tele vai societas o le vai luanga le mu fo vai asa na te fa ngata ile taulanga meler fasio ma moi amen fa umai le vai asa le tasi la tato va vaila al fa mau failonga ina o le valoanga ma le fa wina le o le mesil silion pa ia o tato o my name al time o me time persia lim tol valu ti la mo se pa ia le fa fituono ti a out tonul time na sa fio mail mesia se pa ia ti a et lua sumal fitu ti a et tol tasi maliu ti a et tol fa te talalea le tala leinu ese ngaluenga fitu ngaluenga valu fa peon fa shotia set fano ona aveler tala leifea nu ese ti a tolus malfa a tato te mana o tato te baba ai ile fa mau fa ilonga ina o valoanga mal fa wina la o me silon pa ia tanielo ivalon fa polus malfa fa fonga tanielo ivalus malfa e fa mau fa ilonga ina foila le fa linga malea mal valoanga le pe au liu yai tanielo ivalon fai po lusu man fa se fa wau tatum tau pulpol nei fa fonga tanielo ivalon fai po lusu man fa ua ato fa ina fo iva yaso e fitu ngafulu i lo nu malau ai pa ia e fa umail sol tula fono fa i wai ang sala e fa ai fo il tong yola mo ang sala ti a toltasi fa o ina mai ai le mi tonu e fa vau Yesu Keriso lea e fa mau fai longa ina ai foi lea le fa linga mal valoanga
Lona winga, o vai asai e fitus fulu. O le ane tupu vai asai e fitus fulu. Ea, e wha mau whailonga ina ilea. Le wha linga po le valoanga. O le ala winga o le upu le wha mau whailonga ina. Wha Peritania, to seal the what? Vision. To make an end, mark, seal, stop, to close up. I said, so ai le winga upu ia, e leo tautala e uma il valoanga, le ai. O lo tautala, i le wha mawina, wha tu mawina, o le wha vai, o le valoanga, o lona winga, a sao uma taimia, o lona winga, sao ato o le valoanga. Amen? A whai e tupu uma mea i ona taimi e tu sama le upu valoanga. Sau al Misia, ti a tol a lusul fitu, ti a tol tasi maliu, ti a tol faum, a whai e whetaui uma taimi le valoanga, lona winga, e whetaui a tol taimi le valoanga, lua tol selau. Amen? Whamau whailonga ina ai, le valoanga. A whaila, ua uma na whamau whailonga ina, ua whatu mawina, ua whapea, ona mawaa whavai o le valoanga lea, o le lua afe tol selau, e iu le ale tausanga. E iu le afe valu selau, fa. Amen? O lona winga, e o loi le lua le afe valu selau fa, le tausanga afe valu fa, ona tau nuu la iel tanielu e valu o lon fai pusumal fa, ona fa pea mai leo ia ia te au. Se ia atoa fiafi mtae au e lua afe maltolu selau, ona fa pa ia ina ailea, o le malmalu. Lona winga, o le tasi valu fa, e fa pa ia ina ailea. Malmalu. O le upu ale angelu ia tanielu, o le whalinga e mo le taimi lea. O le taimi le iunga. Tas valu fa o na o sea. Lua se lau tausanga o mawai e moi. Lua se lau lim sfulu po se taimi whapena. Ele i leva atu, lona winga, o le valu anga lea, e au mai tātau anga i le tasi valu fa, o le tasi valu fa, e i ai le whaia o le taimi lea, ma le whapa i ina o le malmalu. Amen? Le anga o umana, wha umau wha ilonga ina, wha vai o lea, o le valu anga. Amen? O le wha uina o le mea silisili o na paia, liula tusi le peru e iwa. E peru o lom tau po iwa. E peru e iwa o lom whai po e lua, se ia o lua sumar wha. E peru o lom tau po iwa. E peru e iwa o lom whai po e lua sumar lua sumar tolu, ma lua sumar wha. A maua, whai tau. Na toe ina uma foi o mea uma o na wha maina i le toto, e tusa ma tu la fono. A le o iai foi se wha malingina o le toto, o le ai foi se wha mangaloina. O le mea lea sa tau ai o na wha maina o wha tusa o mea o le langi i ia mea. A o mea wha langi lava e wha maina i taulanga e sili o na lei i ia mea. A wā ua le uluatu ke riso i le mea pa ia, ua whai e lima. O le whātusa lea o le memoni, a o le langi lava, ina ia i loa ai nei o ia i luma o le tua, mo i tātou whafonga leo pola fionga le tua, whamaleo pola fionga le tua, a le ai le toto, e le ai sea, pa mangaloina. Lona winga, e mana o mia le toto, ina ia whapeona, wha mangaloina a tātou, angsala. A whamaleo pola fionga le tua, whai upo lusu malua, na toe ina uma foi o mea uma, o na wha maina lea. E tusa mal tu la fono, a le iai foi se wha malingina o le toto, o le iai se wha mangaloina. O le mea lea sa tau ai o na wha maina o wha tusa o mea o i langi, i ia mea, pa fonga. A o mea wha langi lava, e wha maina i tau langa ea, e sili o na lei i ia mea. Lona winga, a o iai i le lalulangi le malu le sa whapea on whamalingi na i toto o mamoe. O le ata naoa, o me langi, a o le malu langi, e le mawhai ona whamaina, e le mawhai ona whauina, le malu langi, i toto o manu, e moe. Na o le toto o ai, o Yesu Keriso e mawhai ona whamaina ma, whauina ilea, le malu langi, lona winga,
E mana o mia ina maliu Yesu, fato a mata sauninga lea. O le malu langi, a le maliu Yesu, e le mawhai ona, whau ina lea, le ngaluenga o le malu langi. E mana o mia la ina maliu Yesu, amen? Tani alu iwa lusu marwha, e whau ina i foi mea, sili ona pa ia. E pero iwa lon whai poe fitu, whafonga. Le pero lom tau poe iwa, a lon whai poe fitu. A le potu i tua, e tai tasi tau sanga ma foi whaatasi ai, na le whai tau lang sili, e le au noa ma le toto, sa whai tau langa ai o ia mo ia lava, a toa foi ma ang salo lea, ang salo nu, o le potu i tua, i tono le whalftawhai, peon tātou tau noina i pō mawai, e iai lotoa, e iai mea pa ia, e iai mea silion pa ia. O le mea la le silion pa ia le sa tātou pa ia i nisi o tātou mta upu, le sa iai le atu la au, le sa iai tula fono, e moi. O le potu la nai tua, sa le mawhai o na urufale iai seisi, se ilonga ia, whaatasi tau sanga i ona pō mawai. Ai le mawhai o na urufale seisi il potu na, e le mawhai o na la tau malama lama a tili, i sauninga o le potu na, se ilonga i maliu Yesu. Amen? Maliu lo Yesu, ta tala lo le avanoa ngai lea. Ile me sili ono pa ia, i fea. Ile langi, mafu angal na, e mana o mia il maliu Yesu, le anga ile mawhai o na whai e sauninga, o le malu wha le langi, pe ale ais toto. Amen? Ele mawhai o na whai e sauninga, wha la langi il malu, pe ale ais toto tamai mamoe. Ai, ele mana o mia, ele mawhai lava, e toto tamai mamoe, le na whapea na tape, o na whai elea, sauninga o malu langi. E mana o mia toto ai, o Yesu Keriso. Amen? Mana o mia la Yesu ina i maliu i Calvario. Whafonga lupo la fionga le tua, e wha wina i fo ilea, le mea Sicilion pa ia. O le upu le mea Sicilion pa ia, e sauma le upu le tau lea, Kodesh. O le upu le Kodesh, o lea, o le sanctuary. E iai nisi tal tonunga, e whai mai, o le mea Sicilion pa ia lea o Yesu. Le ai, e le o Yesu, e te whiu e tua i tono tus pa ia. I le whenga inga tuai, e le i whaatasi lava, o na whai ngoa le upu lea Kodesh, i a Yesu le Mesia. Waloanga umai tonu al whenga inga tuai, e le i whaatasi o na whao ngā le upu lea, e whaatatau le saua le Mesia. A e sa whao ngā ina i teimi umalava, i le malmalu. Amen? Lona winga, o le mea sili ono pa ia le tani alo iwa su malwha, e leo tau talanga ia Yesu. Fatoa o mai tau talanga ia Yesu, il tani alo iwa lon whai poifia, lua suma lima. Il taimi o atua il polo inga ina ia whapeo na whauma, a ti na el malmalu, a ngai lea, Mesia. O le taimi na e tal noa ia Yesu, a ele tal noa ia Yesu, tani alo iwa lon whai polo su malwha, o lo tau talanga ilea, le mea sili ono pa ia. Amen? Lona winga, ina ua maliu Yesu Keriso, ona mawhai leo na fio Yesu langia, e whaau uina lea, le malmalu. E whaau ui lea, i lona toto. Amen? Mafu angal nai whamai e pero lom tau mua. A o fio mai Yesu i luma o le tua tama, mai le tua tama, o oe, loa tua, o loa tua e whavavau. Aisea, ua talia e le tua tama, lea, le toto le alo. Ua man malo Yesu a iai i le tino ang sala. Ua mawhai ona ia alatu malon toto i luma o tama. Ua mawhai ona ia, whaau ina le malmalu langi ina ia amata lea. Le sauninga o malmalu langi. Amen? Ua sui mai i malmalu whalalangi, anga il malmalu lea. Whalalangi. Mafuanga lea uso matua whawhine. So se e kale sia lava. E a o ina mele tau o malmalu. E a o ina mele tau o le pristua. O lo fatu ese il falta fa il langi.
Leanga e le to iai stato pristua. E le to iai tato malmalsa. O malmalsa o lo langi. O le pristua sili o lo fea. O lo le langi. A faila i tato ia mea ia whapenei. O lo tato te te le upua le tua. Amen. E leo to iai nisi tato te oe, ave in toto, ina i whapeo na lato whamangalo ia tato ang sala. Amen. O le upu nā le tua, ua sui mai la i le malmalu i le whenga intu ai, ua sui anga i le malmalu i whea, i le langi. Amen. E Peru, o le mātai o lusu marfitu o lon whaipoe, lima tasi le Papeana e whaitawanga ia, i mātai o lusu fitu limitasi, ina ua maliu Yesu Calvario, le almen tupu lea. Na saelua ina le ia, le sa whapeona pui pui e lea, me pa ia mani mea, silion pa ia, o le tau lon tātou ngata me pa ia, au tātou o sao e lea, le no whaali o le tua e ala le talo. Ono Yesu. Amen. E peru e valu, liulau tusi le peru e valu. E peru e valu lon fai mua. Sei pa ia fai po fa fonga. O le ano le nei o mea o lo tautala ai nei. O ia i tātou fai taulang sili e whapena. O le ua nofo le tūtam tau le nofo ali o le sili ese o le langi. O le au auna i le mea pa ia, ma le falef ta fai moni, sa fatu wina e le lii, ai leo lea. Ai leo le tangata, pa fonga le mtau po iwa, alon fai mua, o le nei foi, sa i le whea ngainga na mua, o sau ninga e au aunai, ma le mea pa ia whalalangi. Ai fai tau wha Pertania, the old covenant had a sanctuary. The new covenant has a sanctuary. Mau mai. E iai le whawta whai o le whenga tuai. E iai fo le whawta whai o lea, o le whenga fou. Ai tu salava me tono lea, whawta whai. Au leisi whawta whai, e whai ata anga iai, i whawta whai mo i langi. Amene? O leisi o le me whai ata, o leisi o lea, o le me moni. A le whaavaya e tasi, o whawta whai e lua, o le tūla whono. Amen? Soli tūla whono, ma liu ai, Yesu pe pelea, ma moe, soli tūla whono, a whio mai Yesu e ma liu. Amen? O le onga tonu la whawta whai, o Yesu Keriso, ua sau e whaamalielea, le whaasalanga le tūla whono. Amen? Le ngata i lea, usom tō whawhine, o lo iai lea, whea ngainga, whawhonga whapertania. But now hath he obtained more excellent ministry, by how much also he is the what? Mediator of a better covenant, which was established upon what? Better promises. If the first covenant had been what? Faultless, then should no place have been sought for the what? Ana whapea le leilea, le whengainga mua, mama nua lea, sueina lea, whengainga lona lua. Ai talu ai sa leanga le whengainga mua, leo a mai au mai le tua le whengainga lona lua. Ai whafonga le mena leanga le whengainga mua. Finding fault with them. O le leanga le whengainga mua, o polo misi ale nuu a Israel. Whamai Israelu, ma tau te whaia mea uma e tea. E te whai mai ai. Na whaia le malosi. Na whaia le lotoa. Le loto tangata. Loto whamaulunga le lotoa. E le whaalangulango i le tua. Al whea ngainga fōu. E le ai. O te mawhaia mea uma lava i lea. Whātasi mai Yesu Keriso ia tea. Paua nare se senga. E menisi men ni ai le o tātou mta upuna al pōl nei. Liulau tusi whaalinga mo muolon whai po sumalua. Whaalinga olom tau mo mua. Alon whai po sumalua. Whaalinga mo muolon whai po sumalua a maua. Mwhai tātou whai tau. Na au whaliu atu e waai, ile leo na tau tala mai a te au. O au whaliu ona au loa atu leoa. Tu ngala me pa auro e fitu, lau fisili.
O whena iai tu ulanga la me pai fitu. Nai tono le me pai o lea, o le malmalu le tua. A whamailo pola fionga le tua, na wa ai e ioane ai. Tu ngā la me pai fitu, a o ai o lo sa vali I tu ngā la me pai fitu. E pei o le alo le tua Yesu Keriso lona winga, ina ua fio Yesu le langi, ina ua maliu Yesu, to e tu a fio le langi, man tuan whaatu Yesu ya mareta, a o te a. A o te pai mai, le anga o te le ialu lea. I lo tama, na fio la Yesu le langi, e avelo na toto, whaatusa, malona maliu, ina ia whapea na whauina lea. Le malu langi, ina ia amata sauninga lea, malu langi. Toi foi mai Yesu, ona mwhaile ona pa iai. Amen? Mai leo laupa la fionga letua, ina ua iai Yesu lalangi, toi maliu la eo Yesu langi, va aia Ioane, ua alu Yesu ile me pa ia. Ele I alu sao Yesu ilea. Me sili ona pa ia, na alu ile me pa ia. Awa o tutono ile me pa ia, olo o iai lea. Tu ngala me pa fitu. Ai sila ele, falinga le mo mua alon fai po lusfulu. O tu la me pa ia fitu, o le ata le oai. O le kalesia lona winga, e amata mai a Efeso, se pa ia le ale kalesia. Laotikaia, o lo taitai e ai. E Yesu Keriso, le kalesia. Amen? Ma le taimi o Efeso, se pa ia le kalesia o Laotikaia, o Yesu Keriso lo I tutono lana e kalesia. O lo ngalue malosi I ana e kalesia. Amen? Mai le rupo la fionga le tua. E le ngata na vaaya Ioane, tu ngala me pai fitu, a whaafonga le, a whaalinga e balu na whai po tolu. Whai tato li whaalinga e balu whai po tolu. Whaalinga lom tau po e balu na whai po tolu. A maua, whai tau. O sau foi le tasi a ngelu matu mai le fata whai tau langa. O ia te ia le ipu auro e whaamu ai me manongi. O watu ia te ia me manongi e tele. Ne ia watu ai atoa matarusanga o le aupa ia uma I luma o le fata auro o I luma o no whaali o fisiri. O whena iai le fata auro I to tonu o le malumalu. O le mepa ia. Sa iai tu ngala mepa, sa iai lea lau poto ia reto, sa iai lea fata whaitaulanga auro, ona iai lea ia le mea sili on pa ia. Mau mai. O le tusi o whalinga. O le framework o le tusi o whalinga. O le malumalu. I oe o lo o iai e kare sia se murana perekamo to atira. O lo o iai isi mea I tonu o le tuspaia. I le tusi o whalinga. Ai le o le framework le na o le tusi o whalinga. O le framework o le tusi o whalinga. O le malumalu. Amen? Savalia Yesu, I le whaalinga lalom tau pe valu, o lo o iai lava I tātou lea, I le taimi o lea, o le mea pa ia. Mau mai. Leanga na waaia e Ioane, ia lea, le fata whaitau langa, auro, o whero iai, o lo I tono lea, o le mea pa ia, o lona winga, whaalinga mua, lua, tolu, wha, lima, ono, fitu, valu, o time frame o mata upuna, o lo I te tonu lava, o le taimi o mea pa ia. O le taimi o le mea pa ia, e sau tātou se pa ia tas valwha, mau mai. O na tātou o lai whaalinga su tasi alon whai po sumaleiva, liu lau tusi whaalinga sumatas, alon whai po sumaleiva. Whaalinga sumatasi alon whai po sumaleiva. A maua, mwhai un tātou whai tau whatas. O whāwau noa ina fōi le malumalu le tualangi. O nei loa atu ai leo le atola au o lana whengai ngai lona malumalu. O ne tupu leo wila, ma leo, mwhai tili, ma le mafue, ma leo toa tele. O le ala mea whalele ua waaia I le whaalinga o lo mtau po sumaltas. O le atola au. O whea o iai le atola au tono le malumalu. Le me sili ono pa ia lona winga. Whalinga mua, lua, tolu, wha, lima, ono, fitu, valu, iwa, se fulu, o lo tautala ngai tono le time frame o lea. O me pa ia. E pa I lo tātou le whalinga sumatasi, wa sui le a fio Yesu, mai le me pa ia, angai le me sili ono pa ia.
Amen? Mepa ia. Lo iai tunga la mepa. Lau ai. A reto. Potoi a reto. Malea. Fai taulanga me manongi e fai le auro. O tua atu le ia pui. O lo iai lea. E me silo na pa ia. Male atu la aur fia ngainga. Amen? Se si va ai i le tu o le side o le fale tawhai. Whalinga la sumatas o tato iai loi lea me silion pa ia. Lo iai tonu lea tu la fono o le tua. Le mamalu fa se kina o le tua. Il whalinga la mtau pas fulu. E iai le men tupu whalinga es fulu. Ina ia whapea o na te tala i le avanoa, e ngai ioi a Iesu, pe laa mai a Iesu, i le mea pa ia, a ngai lea, le mea silion pa ia. E il men tupu whalinga o mtau pas fulu, liu lau tusi whalinga es fulu. Tato mtau pu lea taeao, lea tato pa iai, na ia whapea o na tala le avanoa, mo le amtaina o tato mtau pu a taeao. Whalinga o mtau pas fulu. Whalinga es fulu, alon fai upo e valu, ma le iwa. Il whalinga leo sfulu, wa wa aia Ioane, se a ngelu e sau mai fea, sau mai langi. Wa tūlo na vai lea, ile ele, to e tūlo na vai lea, le sami, o le ato lea, o le feau ma le langi, o le a ave lea, lalo langi a toa. O le feau la il whalinga sfulu, o le feau e sau mai le langi. E iai lan me tupu, i le whalinga es fulu. E iai le whiau e sau mai le langi, i le whalinga es fulu, o le a te tala i le avanoa, e te tala i lea ia pui, ina ia whapea na laa Iesu mai le mea pa ia, anga i lea. Anga i le mea siliona pa ia. Al me tupu le whalinga es fulu, se tato whai tau, whai upo e valu, iwa, sfulu, ma sumatas, in whai tato whai tau vatas. O le leo foi na o whaalongo ai, mai le langi, o toi tau tala mai a te au. O whapea mai, aluia, i nā tango le tusi titi o fola. O le lima o le angelu, o lo tu le sami mal whanua. O na o walu atu ai le angelu, ma o whai atu ia te ia, au mai ia te au le tusi titi. O na whapea mai ai lea o ia te au. I nā tango ia iai, ma e aina, e o ona i lo manawa, ai sua malia i lo ngutu e pei o semeli. Ona o tango ai lea i le tusi titi, na i le lima o le angelu, ma au aina. Ona sua malia ai lea i lo ngutu e pei o le meli, ua uma ona o ai, ona o ona lea i lo manawa. Ona whapea mai ai lea o ia te au. E ao ina e toe vavalo i nuu, ma atu nuu, ma ngana ese, ma tupu e totele. Ai sila lei ai fai po sumaltas. Fa mai fam talanga, alu au mai le tusi le lima lea. O le angelu. O le tusi le lima le angelu, e tusi male upo la fionga le tua. The little book which is what? Open. O lona winga, e ai se tusi. O lo fa pena i lima o le angelu. O le tusi, o le feau mai le langi, ua tatala. O lona winga, e ai se taimina. Na puni ele na tusi. Ai o te tala. O le isi fai longa o le tusi lea, mai lupo la fionga le tua, thou must what? Prophesy again. O lona winga, ina ua alu Ioane, o le mele o fai Ioane, i le whaalinga lea, o fai a Ioane le mea ta o le acted prophecy. O le mea e whaatino ina Ioane, e pe o le mele whaatino e skielu. Ta oto lau tu tam tau ia soifia. Fast full. Ona liu lel ta oto lau tua, anga vale, o le mea ta o le acted prophecy, e whaia le action, ai o lea, e iei le winga whaavaloanga. Rona winga, ua alu na Ioane, ua o mai tusi, ua aia Ioane le tusi, ua sua malia lea, e le ngutu, ai e follow atu ina le tusi, aia, o onan manawa. Rona winga, e iai se mea o le amatua fia iai, i la tou, i le taimi lea, o le alanga ina, o le whiau ma le langi,
o le alangaina, o le tusi e whātau lea, waloanga lona winga, e iei se tusi o le tono tusi paia, o le tusi waloanga sa tapuni. I le taimi le whalinga sfulu, ua te tala. O nā latu leo iane o au mai tusi, ua te tala, ua ia aina, ua suama lia lingutu, ai follow aia. E o ona manava. O na whamaila rupa la whionga le tua, thou must prophesy again lona winga, o le mele sa whapea, o na suama lia lingutu, o le waloanga. Amen? Tasi ale tusi, il tusi pa ia atoa, e te whiua sua e pe eises tusi, wha waloanga, na te puni. Tasi al tusi, o le tusi o Tanielu, whafonga Tanielu sumalua. Tanielu o lom taupo sumalua. Alon whai pue wha. Whafonga Tanielu sumalua whai pue wha. A o oe, Tanielu e. Ia e pupuni o ia upu. Ma wha whailonga ina al tusi. Se ia o oi o na pōle i unga. E whetau whetuli ai tangata e tōtele, e tupu tele foilea. Le malam lama. Pauale o tusi o loi tono tusi pa ia, e whatatau le waloanga, po se tusi waloanga, na tapuni. Amen? E le whalinga la esfulu, o le tusi waloanga. O lo iai whiau, e whatatau le taimi o le iunga. E o loi taimi le iunga, te tala lo le waloanga. Ai sua malia le ngutu, ai follow ai ea. E o ona. O le altu ai na ona. E fōlinga mai se le malama maanga al vaenga le sa whapeona. Alanga ina, le anga le upua le angelu, e ta tauona e toia. Vavalo. Mau mai. Lona winga, e iei se mea na tupu, whalinga sfulu. Na maua e la tau ia sa sue. Le tusi o Tanielu, o te tala e le tua malama maanga al tusi o Tanielu, e iei la tau ia whatusa i Ioane. Ave whiau, o sua malia ia te la tau le upu al valo anga ma le tusi o Tanielu, o la tau launga ina, ai umai foina, e sua malia la vena whiau, ai fōlinga maua. O ona manava, ona whamaile le tua, ia toi vavalo. Toi vavalo e whatau lea, whafonga le whalinga o lom tau po sumaltasi. Alon whai muamua. Whalinga sumaltasi alon whai muamua. Whalinga sumaltasi whai muamua maua. Whai tau. Ona tuina mai lea ia te au le e pei o se toto. O tu mai foi lea ngelu o whape mai, tu la ia. I nā fuatia ia lea. Malu o le tua ma le whatwhaitaulanga. Ma eoa. Ta pua iai. E fōlinga mai o le walo anga lea sa whapeona. Sua malia li ngutu ai o ona le manawa. O le walo anga e whatau lea. Malu. Fōlinga mai e la unga le vaenga. O le whiauna mai le tua. Ai fōlinga mai na se selo la toa. Malama maanga i le walo anga. E moi. Ina ua o ifo wale tau nu le walo anga. Ona le manawa, ai o sau whatununga malangi, e ao ina e toe, vavalo, e whatatau lea, malu. O le almelo tamwhai na ia tau atu ate tātou pōlu nei. O le valo anga le luafa me tau se lau, whali ma fitu ti lamo, sei pa ia ti a, luas fulu fitu, ma waa whawai o le valo anga. O tau sanga e tutoi, e pa ia tau sanga afe valu, wha, lona winga, e iei le mea na tupu le tasi valu wha. O le almen tupu, e fōlinga mai e iei i la tau sa sue i le Tanielu e valu. Na la tau malama lama i le lua afe tau se lau. Ua sua malia i o la tau ngutu le launga ina o whiau, ai se le la tau apalaina, e moi. Ua o lola i le tasi valu wha, ua le tau nuu la tau whiau. O na saule o whiau malangi, toi vavalo, ai sea, ma le tasivalu whawhale o mai lua afe tau te lau, o i nā o le a whapai ina in malu, o na e launga lea, o le a fua te ina lea, le man. Amen? Tai aula, o le a tātou suesua e ailoa, po o ai lea na launga ina le whiau lea, e le tasivalu whawha. Amen? Le anga o tasivalu whawha, e wha mautu wina ai le movement lea,
o le movement le sauma le langi, e alanga ina le feau o le malu, i le taimi muli muli, ona o mai leo le fio mai o Yesu. Amen. O ai la le movement lea, sumai tai au. Amen. Te tasi a tatou mtau, te lua tatou mtau, o tai au. E a tatou malama le movement lea whaalinga mtau pas fulu. O na tatou malama lea, o le wala au lea, o le wala au sauma le langi. Amen. O le wala au ina e wha uman ngaluenga, ai wha tatau le malamalu. O le a tatou talo no ina la, le mea o le mea tupu le tasi varu whawha, whapai e ina o le malamalu, ma le whaau lea, ua o mai le tu waso le tatou o lea, o le whamasnonga. Le a tatou talo no ina a tai au. A mata mai a Yesu Keriso se pa ia me silo pa ia o lava, e le taimi e fio mai a Yesu, le upu o tatou talo no ina, le Paul nei. A whai o e fia le upu o le tua. A pea e sau ia Yesu Paul nei. Amen. Tam whai na e whapea na whapupu watu se mta upu sili o na umi il tus pa ia. A le atu ina atu i le ngang pa ia ina e whapea na whaamano ma tili a te autou le whaau Paul nei. Ai una o Yesu mi whai on tatou maua ile whaoltanga. Ona whapea atu leo se upu al whailaunga al Paul nei. A pea tātou o mai a Yesu Paul nei. A pea tātou tali e ina lana wala au. Leango le upu ala fionga le tua e tu mau. Le upu walo anga e sili lona mausali. Pea on tātou sua ina al Paul nei. Whatu mauina le tua le sao malmonio lana upu. Tasi valu whawha. Uma iai le upu al walo anga. Whapa ia ina al malu. Wo o mal teimil nei. Olo o afia i tātou i wheau il Paul nei. Wheau il mal. Au suina il pesele nei, wala au a lofa i Yesu. Yesu Keriso le sa tau aveina, le sa tau o Calvario. Wa whaalia ma iai le lofa o le tua. Bo oe maa. Ona o wala au le a te tātou il Paul nei. A whai e fiatu na atu lo soifua ia Yesu il Paul nei. Whawhauina le lua vā ma le tua ma le lua whengainga. E ma whai o ne tu lai, ma le whai launga il Paul nei. E le umi sau wala au il Paul nei. Au le wala au o Yesu Keriso mo oe maa. Whaftai Samoa i le neipo. Whaftai ono Yesu Keriso. Lo tātou li mo lo tātou whaola. Tuna atu o lo soifua mo lo wola. Mo ia le nei po. Whamautuina le tātou whengainga ma le to. Al teimi le nei. Le au whauina le tātou sauninga e se tala. Lo mātou tamai o langi. Le swafa man malo Yesu Keriso lo mātou o li'i ma lo mātou whaola. Whaftai tamai lau upu o le waloanga e sili lo na mausali. Whaftai tamai lo whatasi mai a te mātou. Whamala maina lau upu le nei pō. Tamao se mta upu o whapea na tala mai tala anga se pa ia mātou nei lava taimi. Ta maa whaamon mole ia whapea na fisosoani mai ia mātou sau nia. A wā lau toe fio mai. Ia sau nia o mātou nei o langa ia so uma, minute uma, au maua e mātou le mana vola. Tu mai ate mātou lo ngang pa ia ina i mwhai mātou na batu le vi inga i lau fio. Atu mawina la mātou filfilinga le nei pō mo oi. Whaftai tamai lo whatasi mai o nau Yesu. Amen.